Jesteśmy na turnirze w Brusach, gdzie tą razą zmierzy się karno gospodarzów z karna Czarny Pójci Strzebieleno. Dzisiaj składę są taci Mikloś Rydyger z numer 12, Jonasz Werlikłewści 0, Dominik Zblewści 3, Filip Rumel 9, Łukoś Kubisiewści 7, Paul Wardyn numer 6. To jest skład karna Krebane Bruse, a tymczasem jeźle idzie Czarny Pójci Strzebieleno, tu z piątką graje Ryszard Machul, z trójką Zdzisław Wila, Rafał Szemelfening 4, Błażej Damc 6, Przemysław Litwin z 2 i Julia Łebozowik z 1. Te trzy ostatnie nazwiska to nowinę. Skład Czarnych Pójków so płesierzył w porównaniu do tego, co my widzę w Lezenie. Tymczasem widzimy, że jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Bruse i mamy punkt! Jeźle nawet nie są to 3 punkty. Ja widzę tu, że dobywcą punkta był Filip Rumel, tam jeść dulcił Mikloś Rydyger. Sytuacja bardzo piękna, jak my widzimy, idzeni, podniesieni bale do góry i z prawej strony strzel w ziemię. Taci strzele są bardzo niebezpieczne i teraz Zdzisław Wila zacino 1-0 dla gospodarzów. Nejter Rafał Szemelfening z numer 4 przerzuceni na lewą stronę do Zdzisława Wile. Bardzo dobry techniczno gracz, i płegubił sotułę Rafał Szemelfening i konteratak, ale zatrzymany przez Zdzisława Wila. Teraz bardzo niebezpieczno w strzutku płela i z 9 Bundze płeprawieni w wyniku numer 9 dobył osobny punkt Filip Rumel. Mamy 2-0 na stadionie w Brusach. I umiankarze ustawiają się po swoich stronach na boisku z numer 6 Błażej Damc. Widzimy, jak odbiera bala i przechodzą lewą stroną. Jeju przepunkcone, ale nie udało się. Paul Wardyn był na placu. Zdzisław Wila, bardzo niebezpieczny podanie. Wychodzą na wolną pozycję, strzela z daleka i mamy strzel za 3 punkty. Błażej Damc wybito bala przez Paula Wardyna, ale już w płelu, to znaczy, że mamy 2-3 dla Głescy. Mikloś Rydyger wznowił grę i teraz górą idzenie, ale wybił Zdzisław Wila. Czarny Pójci Strzebieleno to jest karno, który zaskłeciał w siatcich swoją grą w dzydzach na turnirze tradycyjny Buczci Dredzi Plac, nikt co tego nie spłedzywał. Tymczasem na teraz są lepsi po lezyjściem turnirze od faworytów rechlijszych turnierów gromów ci Żukła Wochterna. No nie miała ścieżcy w tych turnierach, miała wielkie problemy z zebraniem składu, ale te historie są już za nami. Dzisiaj przepłemoce wypożyczonych miąkarzy z Night Shadows Wejrowe 2 karna ze Strzebielena i z Żukowa zaciął dzisiejsza gra. Tymczasem mniej więcej z Westrzutka płela za autowie linię wznowi Mikloś Rydyger. Rechteje sotere do wznowieni. No i gospodarz po prawdzie stanął na wysokości zadani i jeźle idzie również na grę, choć nie udało się im w meczu z Łeską Lezę, no ale też jeźle idzie organizacja tej imprezy, bardzo płeciesny zaczątek i jak widzę też coraz więksi karno tych, którzy chcą łebzerać bućka i chcą grać przede wszystkim. Tymczasem Błażej Damc lewą stroną, ale Paul Wardyn odebrał mu bala i teraz biegnie panewka. To jest technika stworzona przez karno z Brus. Nawet były takie dyskusje, czy to jest dopuszczalny, no ale nie ma żadnego przepisu, który by to zabronił i temu też taci idzeni z balą wiele kroków jest dopuszczalny, a na pytanie, co zrobić wtedy, jeśli ktoś tak przebiegnie cały boiście, odpowiedzcie prosto, sygnie mu ta bala zabrać. No i teraz Paul Wardyn, nie, to nie on wznowi gra Mikloś Rydyger. Ju od razu do przódku, ale Jula Łebozowik z numer 1 bardzo waleczno, ale nie udało się i jak widzimy Filip Rumel dobywa osobny punkt dla karna ze Zbrus. Mamy 3-3. Zaraz będą wznowieni. Błażej Damc i uprzerechtowany uzdrzymajaci zord wznowieni wybierzą. Tu można od razu zaatakować. No i tak so tyś dzieje. Jula Łebozowik biego i bardzo niebezpieczno, krótko punkt zonę. Uderzono je bala. No i teraz z boku pojawił się Błażej Damc. Pojedą po linii
do koledzi tyś wypożyczony go z Night Shadows, ale tere mume płesobny punkt zabronił obrońcę Mikloś Rydyger po lezeńskim turnierze był na trzecim placu w klasyfikacji króla strzelców. No tu największym zaskoczeniem było to, że Karol Kunikłewści na drugim placu z 15 punktami był, a tymczasem jeśli idzie punkty gromówci z Żukłowa, to ani jednego nie dobele na turnierze w lezenie i do nechciast w Brusach tyś, no nie darzyło sobie ani w meczu ze Strzebielena, ani tyś w meczu z Łeską Lezą, no choć tam bardzo mało felowało 7-6, to był efekt końcowy w tym spotkaniem. Tymczasem Paweł Wardin bardzo mocno górą i przejął to Mikloś Rydyger, je bardzo niebezpieczno, ale webicy bale i kontratak prowadzony przez Błażeja Adamca, jak w jedno, lewą stroną przerzucił Sobala na drugą stronę i no widzimy, że odbierał i bardzo mocnym uderzeniem wybijał Paweł Wardin, czy tam co nic nie stało. Nie, ale to uderzenie było po prostu bardzo niebezpieczne. Ten zyl boiścia, jak widzimy, jest bardzo mokry, całą noc padał deszcz i efekty tego są widzec. Między innymi strzyle za 3 punkty. Są tam perzynka prostszy, bo nie ta bala prosto w punkt zonie so zatrzymie, nawet jeśli je mocno uderzono. Błażej Damc znowu za błeczne linie. Jula Łebozowik ciai so tam, ale tu pedani do łebrońce. Z numera dredzin Przemysław Litwin tere prowadzi akcja prawą stroną, ale perzynka zawąścił, okazało się to boiście becne i tere Paweł Wardin mocny w ebicy w swoim stylu, ale Jula Łebozowik była na placu, odegrała ju do Błażeja Dampca. Momę jeść Litwina, Litwin, Dampc! Momę punkt dobyty przez Przemysława Litwina, ja ci na co dzień trenuję w karnie nożny bale Night Shadows Wejrowłech. Terny są wielkim łetkrecym po sparingu z Łeską Lezą, no przeżniętym prawdac, ale bardzo dobrze pokazał leso. Są zainteresowani grą w Kasiepści Lidze Buści i pewno od posobnego sezonu tych miunkarzy uzdrzymy w farwach swojego domocnego klubu. Tymczasem Mikloś Rydyger na łelny płele i będą 3 punkty, nie, Jula Łebozowik, fantastyczna obrona, ale za dredzim raza Juso nie udało. Mamy 3 punkty, ale tu jest strit. Czekamy na werdykt Sandzygłe. Za 1 cię za 3. Je klarowanie tych zasadów nie wszyscy wiedzą, ale w bućce zasady są takie, że jak bala dotknie chłec linię, to ju je płele. To jeśli są zatrzymała chłecbę na styku z linią, to tyś mamy 3 punkty dobyty dla karna ze Zbrus, dla gospodarzów. Krebane Bruse, tu trzeba to rzec, to jest bardzo mocny szut na pełnym rozwiju bućci. Praktycznie je durny, ale za to bardzo aktywny, pora nosce ledzy, ja ci trenują. Nie ma dla wszystkich placu w składze powoływanym na turnierę. Temu też dzisiaj powołale skład rezerwowych, który zagraje sparring towarzyści z karna Night Shadows Wejrowe. To też pokazuje, że bućka bardzo chutko się rozwija. To między innymi ma zasługę bardzo takiego nacisku kładł go na promocję tego sportu w szkołach, w mediach, w społecznowych mediach. No i efekty tego już teraz widzimy. No i mamy punkt, tu jest zabłeczne linie są uwodzi w stronę zblewści go, żeby grać bardziej defensywno i trzymać ten wynik, żeby nie przemanciwać so. No ich karna są wepłecianty, bo usiły mecz to było spotkanie Łesci Lezeno i Gromówci Żukłowe. Jeśli idzie o Czarny Pójść Strzebiele, no to graje kol nich Błażej Damc, który też zapowiedział, że zaraz po turnerze przeniesie się do Łesci Lezeno i tak też bunze. No i tu widzimy peśno interwencja Zdzisława Wilełen. Jest tego znany nejtere klasyczno, kleciąco pozycja, tak prawie ten miunkosz broni, to jak widzę z notereju trzeba oddać mu ta bala i dać mu wznowic. To jest bardzo dobra technika do bronienia mocnych strzylów. Wiksi dzyl, punkt zone jest zasłonięty, ale z drugiej strony jeśli
ale podređi stronie mume mjunkažah teren uedbiero ta bala tede tyś, no ciężko je to webronic. No tu widzimy Zdysław Villa tyś ueddaliwo za groźba i dowo pora sekundu w swoim mjunkażom nawrócenie. Ryszard Machol ustawiony ju z blewści na zapłelu. Prawie taci podania są niebezpieczne, łesoblewie jeźle łebrońca no, graje statyczno i nie przesuwa so na drugą stronę. Dominik z blewści z numer 3. Znowu za tylny linię. Widzimy Filipa Rumla ustawiony go judo odebranie, ale no, nie było to bardzo precyzyjne podanie na iterę. Bardzo chutko Jula Łebłezowik z numera 1. Ta mionkorka no, zrobiła wielkie wrażenie ju na sparingu, ju na próbnych treningach w Night Shadows i w sieci karna zacięły taci jachtowani na ta prawie mionkorka. Młodo adeptka noźny bale, ale jak widzę bardzo dobrze so radzi też w bućce.